Регионсенчи сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне пулӑшас тӗллевпе «Единая Россия» парти врачсене тав акци пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больниципе Ҫӗнӗ Шупашкар хула больницине ҫӑмӑл машинсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем тухтӑрсен ӗҫӗнче уйрӑмах кирлӗ. Алена Артемкина тӗплӗнрех. Республикӑри васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больницине ҫӗнӗ машина, техникӑна туянма «Единая Россия» партин регионти уйрӑмӗн укҫи-тенкипе усӑ курнӑ. Тухтӑрсене саламлама Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова ҫитрӗ. Вӑл медиксене коронавирус пандемийӗ вӑхӑтӗнче тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Ҫичӗ вырӑнлӑ машинпа регистрациленӗ хыҫҫӑнах усӑ курма пуҫлӗҫ. Поликлиника 65 пине яхӑн ҫын сывлӑхне асӑрхаса тӑрать. Пирӗн больницӑра сакӑр машина. Эпир ҫав машинсемпе УАЗ та пирӗн пур, Луидор та пур, Жигулисем те пур. Пӗтӗм машинасемпе ҫӳренӗ. Но пире ҫӗнӗ машина питӗ лайӑх. Ҫӗнӗ машина чирлӗ ҫынсем патне хӑвӑрт ҫитме май парать. Ҫапла май ку е вӑл ҫынна пулӑшу кӳмелли вӑхӑта хӑвӑртлатать. Эпир ытларах ҫӗре ҫитме пултаратпӑр. Пирӗн ӗҫре машинӑсем ӗҫлени ҫителӗклӗ пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫак кӑткӑс тапхӑрта талӑкне ҫӑраллӑ ҫын пулӑшу ыйтса шӑнкӑравлать. Канмалли кун ку хисеп икҫӗре те ҫитет. Тухтӑрсен сӑмахӗпе ытларах аслӑ ҫулти ҫынсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Халь больницӑн ӗҫне улшӑнусем кӗртнӗ. Коронавирус инфекцийӗ сарӑлас хӑрушлӑх пуррипе кунта диспансеризаципе медосмотр ирттермеҫҫӗ. Кам диспансерный учетра тӑрат, хӑйӗн чирӗпе, кам сахарный диабет, кам давлени, камӑн бронхиальная астма, эпир вӗсене кӑш каярах принимать тӑватпӑр. Если вӗсене начар пулсан, вӗсем халь шӑнкӑравлаҫҫӗ те, вара эпир килне каятпӑр. Поликлиникӑра пӑхмастпӑр, килӗнче пӑхатпӑр. Ҫӗнӗ Шупашкар хула больници те парнеллӗ пулчӗ. Унти техника паркӗ «Лада Веста» машинпа пуянланчӗ. Больницӑн тӗп тухтӑрӗн Константин Беловӑн сӑмахӗпе, ӑна ялан ӗҫре усӑ курӗҫ. Врачсене анализсемпе эмел турттарӗҫ. Алена Аршинова «Единая Россия» депутачӗсем волонтер ӗҫне туса пынине пӗлтерчӗ. Вӗсемпе пӗрле ҫак ырӑ пуҫарӑва кирек кам та хутшӑнма пултарнине каларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Владимир Синдеев.